Horas madihita akadamang do dainang na hinahulongan di bagasan tu hatta Yesus Kristus tapasada roha do pikirata dinalaho tu mangin hatan itu had di bagasan tikion martangnya kita. Muliate hupasah ruan nami tuho debata nami debata Jehovah debata parolong rohana sumurung di bagasan tikiot Tuhan nami dinalaho marsiajar jala taruli hamisian hatam to di munabadia ma nama dongani hami nama nuturi hami asatung mangatusi hami di hatam di bagasan Kristus Yesus martangnya kami tuho. Amen. Amanginang huriani Tuhan hatani debata na saor tuhita dienek mai sian buku panurirang Yesaya bidudua mamuka mai sian esada masoh sa tuaya palimahon asa tajaha odo hatani Tuhan. Odo hata nani ida ni si Yesaya anak ni si Amos taringot tujuda doho Jerusalem. Masa dosogot di ujung niak ka ari hok disi di paujak dulu ni bagas ni Jehovah di pusun niak ka duluk jalan humissas cenak karubean jadi marongoman matusi sudi aka parbegu jala torop aka bangso mandapot tontusi aka namadok betahita tanak kohi maduluk ni Jehovah tu bagas ni debata ni si Jakob asa diajar ho tu hita akadalanna jala mardalani hita diakal lapangna ay marharoroan sian siodo sogut patiki jala sian Jerusalem hatani Jehovah jadi manguhum ma ibana di tonga-tonga niak kaparbegu jala toruan na torop aka bangso jadi patahapon nasida ma podang nasida baik gigi jala hujur nasida bain akka sasabi dang be sitaho ni bangso dopak bangso podangi jala dang be guruh nasida parmusuon betahamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hati uron di Jehovah ido yang usahatna dihita salu na kadamang do dainang na hinolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus sipata molo pinaruahon parnguluo di bagasa jama sesonarion olodo gabe sumurut roha sumurut hapor siaon jala sipata olodo gabe tubu pangapiano di tonga-tonga parngoluon buasa manginang tabereng matakas nunga lam parngolo ni jolma aka partogi na harus na paujakon aka hatigora di tonga-tonga di portibion justru na sida do maparmiam-miam hatigorat aka halak parugamo songon Indonesia dikenal ibarat na gabisa dan negara na beragama aladang pataridahon halak na maragama. Suang-suang ini nang halak Kristen. Takas do taboto aka pangajaran ni Kristus. Ikototok kita mangulu di bagasan holong ni rohana, mangulu di bagasan nakapatikna. Alai parngulu ni hita halak Kristen pe nunga lumlam. Nunga deu sen sakap ni bata. Hape sa si tong na. Hita do nagabi parhitien di debata. Na totong pataridahon uhum do hatigoran ni debata. Na totong pataridahon akaholong ni debata. Di tonga-tonga ni portibi na suadong di bagas kolong. Amanginang adorang so turpu jamitat tadi apala partikyanon. Di bidu na parjolo diturpuk jami taon nunga dipasahat debata taringot pangalaho ni bangso ni debata bangso na pinilit ni debata
bangso nang nyojak ko ni debata, bangso nang ditogu-togu debata. Di boto bangso itu nasida bangso ni debata. Jala dihilala nasida do. Panogu-nogu ni debata di tonga-tonga ni parngolo di nasida. Alai manibil do bangsoi senado pani debata. Pangalaho ni nasida, pangalaho na rumar. Marugamo nasida. Alai saluh na penuh dengan kepalsuan. Mamereng saluh na ngolu ni bangsoi na tung masa adul senado pani debata. Didok debata ma. Naikot uhumon ni debata do sa sitong na bangsoi. Alai nang pe uhumon ni debata bangsoi. Dan gabi nang ripasono ni debata salhuna. Dalan ni debata doi paingoton nasida. Asa tung mardalan nasida di bagasan hati uron ni debata. Amanginang molo di bagasan turpuk jami tata. Didok do taringot naneng paujakon ni debata. Harajau ni debata di marhite-hite bangsoi. Di biduna parjolo na kaningan taringot ima pangalaho ni bangsoi. Ale di biduna paduahon ayat 1:1-5 sa sitong na bagabagan ni debata. Nekototong do siya tonga-tonga ni bangsoi. Pataridahon ni debata akaholong ni rohana. Natotondo gabi ima bangsoi parhitian ni debata. Mamasu-masu akahumaliang. Sada bagabagan ni debata doi na dipasahat tu bangsoi. Naikon ima paujakon ni debata do. Sada pasu-pasu tu salut nakahumaliang. Ale dipangidu debata do. Asa totong bangsoi mardala di bagasan hati uron ni debata. Marhite-hite na paujakon ni debata sion gabi pangalapan pasu-pasu. Ikon totong ma bangsoi dang bemangulahon akka ulaw na maralo tulomo ni rohan ni debata. Alai ikon totong ma bangsoi mardala di bagasan hati uron ni debata. Bangso na mardala di bagasan hati uron ni debata. Ido bangso na pataridahon buhi ni debata. Amanginang tabereng majo manat ahado sa sitong na dipasah debata taringot hamulyaon harajaw ni debata di bagasan turpukon. Di bagasan ayat parjolo takasdo di sididok hata ni debata na diida ni si Jesaya taringot 7 dado Jerusalem. Didok mamasa do sogot di ujung niya kaari. Hot di sidi paujak duluk ni bagas ni Jahuba di pusun niya kaduluk. Jala humisa siya nakarubian jadi marongoma matusisu di akaparbeku. Amanginang osada baga-baga. Baga-baga ni debata tu bangsoi dung mula musi ano nga bangsoi siyan parhatubanon ni bangso na libat. Di pahot jala di paujat di pasta pusun niya kadulok. Lapatan na bangsoy gabi benon ni debata gabi pasu-pasu. Jala akka bangso parbegu marnida nasida maniru nasida. Gabi buhay nasida parhitian ni debata manugihon bangso parbegu gabi manada debata. Bahasa boy ala nahot nasida di bagasan hati uron ni debata. Di bagasan ayat na patuluhon
Jala torok ma aka bangso madapot ton tusi akana madok beta kita tanah kohi madolok ni Jehovah tu bagas ni debata ni si Jakob asa diajaro tuita akadalanna jala merdala kita di akalapangna. Jadi dungro aka bangso parbegu marnida bangso ni debatai gabe tiruan manasida tu aka bangso parbegui tiruan di pangalaho, tiruan di aka parange, tiruan di aka pakatayon. Artinya mereka menjadi teladan bagi bangsa lain, menjadi berkat bagi bangsa lain. Dang jupang be di tonga-tonga ni aka bangsoi aka uhum nalipe ale aka uhum na tigor nama. Dang jupang be aka perbadaan, dang jupang be aka ima parporangan, na jupang hadameon. Amanginang nenolongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Sasitong na dipangido debatado pinopar ni si Jakob manang bangso ni debata iko merdalam ma di bagasan hatiuron ni debata. Senari amanginang sahap majami taon di situasi ng parngolota si sonari. Di minggu apen na parjulo takas do tarajumi apen sa da pesta olop-olop na marningo do hita para di roha do ima hadiriota majakon haroro ni si paluai di tonga-tonga niya kangulut taganuk marsada-sada. Paimbaruan rohatta, paimbaruan pikirata, paimbaru pangalahota. Jadi buhado hatarida anna di tonga-tonga ni ngoluta naung di paimbaru debata hita manang buhado di tonga-tonga niya kaparngolota para di rohatta majakon haroro ni si paluhai di tonga-tonga niya kaparumatangkaw. Na parjulo sahali hobarto jahan ni debata tuhita na madok mardala di bagasan hatiuron ni debata na parjulo ikon manang asabu hita mardala di bagasan hatiuron ni debata ikon sarubang mahita ikon sakabona mahita do debata. Jadi Bapak Ibu, kita tidak akan pernah bisa berjalan dalam terang Tuhan kalau kita jauh daripada Tuhan. Jadi sodang ni debata ikomnya dihita. Asana kita pe bu manudang humaliang. Dan mungkin kita bu manudang humaliang monolak kita sedebata. Jadi dipangido debata asa tapasol hot dirita tu debata. Asa tauloi debata. Dang be akka hagyunya kapardagingot na tauloi. Dang be akka hosom tanah tauloi. Ale debata nama naiko tauloi. Ale ni amanginang tatadik ko masudina akka pangalaho. Na maralo tulomo ni rohani debata. Asabuhita sakabuna do debata. Asabuhita gabe panodang tuaka humaliangta. Napaduan amanginang marhite-hite jami taon nang didok do tuhita ganuk marsada-sada. Jolma na mardala di bagasan hatiuron ni debata ikototong maibana gabe tiruan. O manarik ko amanginang gabe tiruan. Gudak kita sonari mangalului si dobo si tirota. Tabereng padit dang boy tiro padit taon. Tabereng situ dang boy tiro situ taon. Tabereng na asing. Jadi iko kita magabe tiruan. Basa boy hita gabe tiruan. Basa iko gabe tiruak kita. Ala na Kristus naroto tonga-tonga niya kaparnguluta nang manodangi rohata
Namono dangi pikiratta gabe marpangalau hitau bartu ibana. Alanana marpangalau hitau bartu Kristus marpangalau di bagasan holong. Marpangalau di bagasan hati goran. Marpangalau di bagasan habadiau ni di bata. Pangalau taima natapataridau tu akka humaliang asa gabe tiruak kita. Tirua tu akka sipile begu. Tirua tu akka humaliang. Tirua kita gabe mabuat dame. Dang be mabuat akka parbola-bolaton. Asa songon na didokko di bagasan turpukon. Na di bagasan ayat 5 paupatoni. Jadi manguhma ibana di tonga-tonga ni akka parbegu. Jala toron na toro akka bangso. Jala pato pahonon na sida mapodang na sida bahin gigi. Jala hujur na sida bahin akka sasabi. Dang besi tahun ni akka bangso. Podangi jaladang beguru nasi dapan musuh. Gabe si buat dame. Jadi bangso na mardala di bagasan hati uron di debata gabe tiruan ibana ma buat dame tu akka humaliang. Alana gudang do sonaro na manginang. Nguluna dang mabuat dame. Justru mabuat akka perbedaan perbulat-bulaton. Alani manginang marhite-hite apen na parjolo on. Ala na mardala dohita di bagasan hati uron ni debata. Gabi si buat dame mahita. Gabi pardame mahita. Gabi si padamehom mahita. Si buat dame, pardame, jala si padamehom. Naparpudi sahali amanginang. Adong sada carita. Adong ma sada na tua-tua. Natung masay tua si tutu. Nunga marumur amat ton 87 tahun. Pamereng na nunga rabun. Panangina nunga dang takas bimanangi. Isa detik husukum mato amang namatuan. Si tua ng pensiyon. Hudok kumah. Amang hurasa gabi marisuang doate ro amang marminggu. Alana digadeja tope soadong musik. Soadong in focus. Suadong mik. Jala jamitaku mungkin dang pola ditanyon amang be. Dikutu amang nama Tuhan. Aha maalus diamaton. Dido iba nama Tuhami sadiri. Dang amang padita. Dang adong na marisuang maulan hata ni Tuhan. Memang rikot doa manangin jamita. Rikot dua memuji Tuhan. Alai dak kulang marhiti-hiti akahata na dipasap amang padita be amanangan hata di Tuhan. Molo marminggu sono namang padita. Hohom doaw. Jala hubulus sedorohakku. Jala di bagasan bulus ni rohai. Hutangin do hata ni Tuhan. Dang marhiti-hiti panangikku behutangi ho. Ale marhiti-hiti hapor siyaw. Idu mabahay nao. Torus marminggu. Jala di batado na torus manurua sa marminggu. Inamang sitwaw. Tarjol mahami sa diri amang ina. Basta boy gabi tarjol mahami. Ternyata jod do pehami sendiri manangyon hata ni Tuhan, manangyon jamita, marhiti-hiti si pareo sabing. Hape mo hulang marhiti-hiti si pareo dohita manangyon hata ni Tuhan, belum tentu hata ni Tuhan. Olo do si pata akka jamita na tatangihon, nang tarjalo rohatta. Nang tarjalo pikiratta.
Alay mono hima manangin hata dituak kita marhite-hite. Hapor siyaon. Sudah terjalur hatta. Jadi saya ceritai amanginang. Gabe persiajaran na arga tu hita. Di minggu apen na parjoloon. Jadi jolma na merdala di bagasan hati uroni debata. Ikom manangin debatado marhite-hite hapor siyaon. Telinga kita boleh-boleh saja tidak bisa mendengar. Mata kita boleh-boleh saja tidak lagi jelas melihat. Bahkan mungkin mulut kita boleh-boleh saja tidak bisa bersuara. Tapi kalau kita pakai hidup kita hapor syota, manangin hatani Tuhan, di sido kita gabe panodang di bagasan humalyangta. Jadi jolma na mardala di bagasan hati uron ni debata, dang be mangasahon pardagingon na sabing, laho manangin hata ni Tuhan, ale mangasan haporsyon na nama, amanginang, songon amata situay. Tapatupa mahaporsyon ta, manangin hata ni Tuhan, asabu hita mardalan di bagasan hati uron ni debata. Amen, martangya kita. Moliate mau pasa roa nami tuho debata nami debata Jehovah. Debata parolong rohana sumurung taruli hami marhite-hite hatam. Moliate di hatamo Tuhan ajari hami. Magkanguluon hatamo di tonga-tonga niya kangulu nami. Asabuy hay mardala di bagasan hatiuron na siya ko. Di bagasan Kristo Jesus martanya kami. Amen. Oras madihita damang dainang Tuhan mamaso-maso.